Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syae. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Jadi, syedara-syedara ulôn tuan, tanyoe mantong dalam acara Syae Bak Jambo di Aceh TV, siaran langsung tabe-tabe tiep minggu malam Senin di sinoe, kamoe baca syair-syair kiriman. Nyo. Lagée nyang ka lheueh neudeungoe bunoe kon, nyoe mandum hasil goresan, karangan, peumikiran-peumikiran ureuëng-ureuëng Aceh nyang carông jeuet peugét karangan sastra geutuléh. Ya, sehingga nyoe meunjadi peudoman bagi geutanyoe. Memang jameun-jameun lagée nyan, teumasok lagée hikayat-hikayat awai. Jadi geuceuritakan dalam saboh hai meulalui hikayat. Ya. Baik ceurita nabi, juga na ceurita legenda, na juga ceurita fiktif ataupun juga ceurita nyang asli. Ya, dan juga na ceurita-ceurita nyang bisa membangkitkan, ya, tentang pahala-pahala, miseue jih lagée hikayat Perang Sabi, kan? Jadi tentang pahala syahid, ya, geukarang. Jadi sehingga ureuëng watée geubaca hikayat nyan geumuruh, jadi teuingat pajan kuat perang geupi. Ya, jadi tajam. Ya. Jadi mungkin untuk bagi pemerintah geutanyoe juga nyoe penting geulestari menurut mudah haji kan, meunyoe untuk geulestari peulom tanyoe menghadapi toe PKA, ma. Betul. PKA kan 4 thon tiga. 4 thon tiga. Ya, jadi untuk melestari seni tradisi nyoe mudah that. Peulom gubernur nyoe geutem geuduek mantong ma geupeurintah mantong. Ya. Geupeugah mantong ubé na dinas-dinas terkait nyang bidang nyoe kan. Ya, kiban fokus. Ya. Ya, fokus deungon atra-atra tradisi, atra-atra Aceh. Supaya leumah ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, jak leumah Aceh. Ya. Nyoe seulama nyoe Aceh ka hana leumah. Ya, jak u Aceh, tapi buet trok u Aceh keu lagée haba bunoe. Buet lagée-lagée nyan, nyan, ya, kon buet luwa Aceh barokon ideh kan. Tapi nyoe kana adat Aceh. Kana adat Aceh. Karena si ureuëng hana tapeusibuk lé dan hana taingat lé keu adat istiadat, seni dan budaya droe. Sehingga ureuëng-ureuëng Islam trok bak kehidupan sehari-hari, kebiasaan adat nyoe kon adat Islam, jadi rijang teupeungaruh. Betul, betul. Ha, tapi nyoe adat nyang menyangkut dengan peunaikheun Islam, hana meunantang dengan Islam, nyoe kebiasaan jih bunoe ban lheueh tadeungoe ceuramah. Ya. Oh, teuh hiburan-hiburan droe. Ha. Jadi nyoe harôh pola pike jih, mindset ureuëng harôh lagée beuna jih kan. Supaya bék sampai geutanyoe menjurus. Sabab takalon jinoe le meunan kan. Bagah teupeungaruh. Nah, nyang keujeuet inoe lagée na HP-HP takalon le cit ureuëng-ureuëng dalam HP, dalam medsos. Medsos. Ka geumulai tuléh pantôn, geukirém deungon syair-syair kan. Geukirém di, ya, di bak-bak YouTube. Oleh karena demikian, jinoe akan tadeungoe lom, yaitu syair-syair Nasihat Teungku di Cucum. Nasihat Teungku di Cucum. Bagian ke-12, ha? Bagian ke-12. Ya, nyoe penting that. Ya. Sambungan uraian. Ya. Nasihat Teungku di Cucum, sambungan uraian. Jinoe akan tabaca lom. Alhamdulillah, pujoe Tuhan nyang peujeuet alam langét donya, lôn sambong lom saboh nazam ingat rakan tuha muda ka lheueh tapeugah bak uroe nyan, bak nyoe malam sambong teuma. Troh jibalon bak Malek Ridwan ban geuyue kheun jipeuhaba. Malek Ridwan tanyong bak lôn pakri iman keu Allah Taala. Cuba kakheun kalimah syahadat ngon Muhammad sinan dua. Ulôn kheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pintoe jannah geuyue buka. Ulôn tamong dalam jannah nyang phon leumah Haud Kausar. Lôn eu cinuk dum meulalu, lôn eu batée dum meucahya. Dum peue, dum meupeue, dum meuseupreuk. Dum meuseupreuk. Dum meupeue-peue di binéh krueng miseue bintang hu meunyala, teuma lôn tanyong bak malaikat soe po teumpat indah antara. Teuma seuôt malaikat, Nabi Muhammad nyang empunya. Ulôn tanyong bak malaikat, di lôn na teumpat dalam syeuruga. Teuma seuôt malaikat, mukmin meuhat asoe syeuruga. Meunyoe mukmin han peue tanyong, agam inong keunan geuba. Keu soe laén cit han geubi, sabab ka janji keu ureuëng takwa. Nikmat syeuruga le that ajaéb. Nikmat syeuruga le that ajab, hana éh hitam gadôh keunira. Muhammadur Rasulullah, Po teu Allah thèe sibeuna, habéh lôn syeuruga ngon asoe, kuyue puwoe lôn bak nyang ka. Óh troh geupuwoe lôn ubak thot, malaikat tanyong ubak hamba, asoe nuraka ka kalihat, na tadapat nyang na reuda. Demi Allah Tuhan kudrat, malam Jumat nyang na reuda, Tuhan yue piôh dum na kamoe, singoh siuroe troh 'an sinja, siuroe simalam nyang han adeueb. Geunab thon jeueb buleuen puasa, buleuen puasa 30 uroe, beurangkat soe azeub hana. Teulheueh nyan lom hai, he Habibi, geutanyong lé ubak hamba, wahé jadid, ngon kupeugah, umu dikah padum trép na. Wahé jadid, ngon lôn peugah umu dikah padum trép na, padum na thon, padum buleuen, uroe padum cuba kata ulôn teujaweueb. Ulôn teujaweueb, la adri, lôn geusudi, he Maulana. Na neukheunda beukatudum, na kakheunda beukatudum, lôn kheun na'am, he Saidina. Malék neukheun bak malaikat, jak lheueh intat saho treuk kaba. Jak kaba bak malék muwakil nyang keurani kira-kira, kira-mira sigala umu makhluk Allah, bak jih meu'oh surat jih na. Jak kapeugah umat Muhammad, maté khalat roh meutuka. Tayue peugah keu si jih nyoe, padum uroe treuk umu na. Teuma jiba lôn bak Zabaniah, ban nyang titah Malikul Kubra. Troh jiba bak Malikul Ajai, lôn geusuai soe kheueh nama, aneuk soe po nanggroe keupat. Geucok surat lé geubuka, ulôn teujadid nanggroe Madinah, nama ayah geukheun Ata. Teuma geubaca surat sahifah, dalam Madinah jadid hana. Malaikat lom tanyong bak lôn, dua peue nan saléh gata? Bit dua peue, ya Saidi, yoh prang sabi ulôn teuna. Leupah ayah neujak bak prang, lôn di gampông uroe nyan na. Ma lôn boh, ma lôn boh gla Abdul Majid. Padum lawét neuwoe bapa, óh woe bapa neukheun jadid, nyan sabét biet dua nama. Nyang kalon? Ya. Dua boh nan kan? Han tilam. Ya, bak malaikat kan? Ban geudeungoe lôn kheun meunan, geukheun nam nyoe ban kata, nama dudoe hana lôn boh, mantong jiôh umu gata, 20 thon 13 buleuen, nyan mangat kheun 21, lheueh nyan sibuleuen saboh saát, óh nan keuhat umu gata, nyan keuh umu wahé jadid, taubat beukeubiet yoh na masa, jak kawoe keudeh u bumoe, jak keubah droe bak musalla, teuma jipuwoe bak thon kamoe, meungoh jimeuhôi Malikul Kubra, ya muwakil Malek Mawöt, tajak intat nyawöng sigra. Malakul Nasyar nyang mite kleueng, nyawöng jibaplueng sigra-sigra, ladôm jibaplueng ubak kubu, ladôm jak-eu u rumoh tangga. Jadi teungoh geuteumanoe, rab geupasoe lam keureunda, teungoh geubalot dalam kafan, teungoh geuligan mawöt ngon ata, teungoh geuboh ceundana gapo, ladôm umbar ngon kom-koma, teuma geuboh nyawöng lam babah, teubiet nafah udeb hamba. Nyan seujarah ureuëng nyang meuninggai. Jadi, ka habéh geukalon mandum, habéh ngon peristiwa menjadi peringatan bagi geutanyoe. Kiban nuraka, kiban syeuruga. Ya, jadi kiban buet-buet malaikat hana silap bacut. Ya. Nyoe kheueh nyang peureulée bagi geutanyoe banmandum. Nyan saboh panyang jih ceurita nyoe akan ukeue meusambong lom. Ya, nyoe ka udeb dong nyan hingga panyang umu ka lheueh geupeugah bunoe. Ha, umu gata kan? Ya, 20 thon leubeh teuk, ha. Jadi oleh karena demikian, syedara, habéh, ya, cai ilée untuk sementara tabaca ata Teungku di Cucum nyang geualih aksara oleh TA Sakti, dikirim keunoe sabe-sabe u Aceh TV, menjadi pedoman bagi geutanyoe dan pedoman bagi kamoe nyang baca. Betul. Mudah-mudahan peue nyang ka kamoe baca nyoe beujeuet keu saboh nasihat, beujeuet keu saboh manfaat, beujeuet keu saboh hiburan, di samping hiburan jeuet keu pelajaran, di samping tontonan pat jeuet tacok keu tuntunan. Mudah-mudahan peue nyang ka kamoe peugah, banmandum na manfaat. Nyang gét neucok, nyang brok neuboh, bék gadôh kira mira. Betul. Akhé jih lôn tuan di sinoe Cik Madiahus di acara Cai bak Jambo Aceh TV, mewakili seluruh kru kerabat kerja, lôn tuan lakée meuáh, beurayeuk meuáh, mungkin inoe watée nyoe karena cai pih ka habéh. Ya. Ya, singoh akan tasambong lom di watée nyang laén, bak jeuem nyang sama. Jadi lôn tuan mewakili seluruh kru kerabat kerja, mulai dari direktur utama sampai bak security, mohon maaf. Untuk selanjut jih droeneuh akan ikuti dengan segmen acara nyang laén, yaitu na acara Akai Bang Rusli dan acara-acara nyang laén. Oleh karena demikian, inoe kheueh dari ulôn tuan dan terima kasih kepada Teungku Muhammad Dikjai, Ya. TB nyang ka trok keunoe sabe-sabe jak peungon ulôn tuan dan ka neuba syair-syair dan ka jeuet neukarang syair bak wab neujak-jak keunoe. Betul, betul. Ha, sehingga ka na ureuëng yue kheun bak-bak dakwah, ha. Ya, nyoe kon saboh manfaat. Saboh manfaat. Ha. Jadi nyang penting inoe jih memang ka hana péng. Ka hana, tanyoe kon peureulée keu péng. Kon peureulée keu péng. Peureulée tanyoe beutasalurkan. Beutasalurkan. Nyang pertama bri duri lé gob. Nyang ka duri jipén na keudroe. Ka ié, gob ié kan? Kita peugah meunakon. Tu ujong-ujong tanyoe peureukok nempui. Ya. Jadi oleh karena demikian, inoe keuh mantong akhé haba dari kamoe, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.